وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi Apa khabar Ustazah? Alhamdulillah baik. Bagi saya bernapas sekejap baru balik. Baik Ustazah. Dah mulakan belum? Sudah Asmaul Husna sudah. Alhamdulillah. Okey. Baik, auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي يا الله فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزيدنا علما ورزقنا فهما. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala kita teruskan tadabbur kita pada malam hari ini, yakni dengan mengambil tajuk surah As-Sajdah. Kalau Baitul Miskat surah Al-Mulk, maka Nurul Syifa dengan As-Sajdah. Dua surah ini adalah surah yang tidak ditinggalkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam menjelang tidak tidur beliau, kecuali beliau Baginda SAW membaca surah ini, di mana para ulama memberitahu bahawa Rasul SAW tidak ingin meletakkan baginda dirinya itu pada zon selesa, walaupun baginda seorang Rasul, tapi baginda menjadikan kebiasaan itu sebagai qudwah al-hasanah atau kebiasaan-kebiasaan yang memberikan contoh kebaikan ataupun uswatun hasanah. Jadi kita mengikutilah apa yang Rasulullah laksanakan sebagai salah satu cara untuk terus kita bertakhalluk. Selain dengan sifat Allah, kita juga mau bertakhalluk dengan sifat-sifat atau petunjuk-petunjuk yang ditunjukkan, diwariskan oleh Rasulullah. Agar apa? Kita melakukan sunnah-sunnah Nabi supaya hati jadi sehat. Kalau buat perintah yang wajib, hati menjadi hidup. Bila kita tidak melakukan amal yang wajib, mati hati kita. Bila kita melakukan amal wajib, hiduplah hati kita. Bila hidup kita itu dibantu dengan melaksanakan apa yang diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka sehatlah hati kita. Ya, hidup mesti bersama dengan hati yang sehat, atau dipanggil hati qalbun salim, hati yang sehat. Baiklah, kita akan masuk pada surah As-Sajdah. Surah ini ada kesamaan dengan surah Al-Mulk. Tulis, surah ini ada kesamaan dengan surah Al-Mulk. Apa yang samanya, Ustazah? Pertama, kaitannya, kalau kita perhatikan ini,
Siap-siap buka surah Al-Mulk ya, Bu. Pada perkataan kullama. Di dalam Al-Mulk ada kullama ulqiya fiha faujud sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Di dalam surah As-Sajdah perkataan kullama juga terdapat di dalam ayat ayat berapa ya? Kullama pada ayat surah Al-Mulk kullama ayat 12 ya. Ibu perhatikan buka 12 surah itu pada ayat 20 As-Sajdah 20. Yakni berbicara tentang nasib orang-orang fasik. Buat nota dulu. Dua kesamaan atau keserupaan yang ada pada surah As-Sajdah dengan surah Al-Mulk itu ada satu perkataan yang menggambarkan satu situasi. Ya, kalau dalam surah As-Sajdah ayat 20, kalau dalam surah Al-Mulk ulama ulqiya fiha. Yakni ayat berapa Ibu? 8. Ayat berapa Ustazah? Tak jumpa. Ayat 8. Okey, saya ulang balik Ayat Sajadah ayat 20 tentang orang-orang fasik yang akan menerima hukuman. Ayat 20 surah Sajdah. Dalam surah Al-Mulk ayatnya ayat 8. Okey, Ibu. Letak dulu Sajdah 20 dan Al-Mulk ayat 8. Okey Ustazah, dah jumpa. Terima kasih. Baik. Kenapa Ustazah kemukakan perkara ini? Supaya kita sentiasa ingat. Supaya kita sentiasa tengok. Aku ini termasuk golongan yang mana nih? Adakah golongan yang terselamat di akhirat atau golongan yang terpaksa diselamatkan selepas menerima punishment dari Allah. Nauzubillah. Adakah aku ini golongan yang terselamat atau yang terpaksa diselamatkan selepas menerima hukuman? Okey. Sebelum memulakan tadabbur ini, Ustazah nak ibu-ibu alert pada dua kata kullama yang berada pada dua surah ini. Di sana, di surah As-Sajdah, pada ayat 20, saya baca dulu ibu-ibu, nanti ibu bagi tanda kuat-kuat kat situ ya. Wa ammal ladzina fasaqu ba'da auzubillahi minasyaitonir rajim. Adapun orang-orang fasik, fa ma'wahumun nar. Mereka sudah disediakan tempatnya. Ma'wa, tempat kembalinya, an-nar, iaitu di neraka. Alamat mereka orang-orang fasik. Siapa itu? Orang fasik itu siapa? Adakah orang fasik itu orang musyrik? Itu sudah pasti. Tapi Ibu, apabila orang Islam, dia kembali kepada Allah dengan kalimat syahadat,
tapi dia ada memikul dosa-dosa, dia pun tergolong orang fasik. Contoh, orang yang meninggalkan solat, dia tidak mengqadha solatnya. Dia tidak mengqadha solatnya. Ya. Dia tidak bertaubat. So dia pulang dengan dosa. Dia pun termasuk orang yang fasik. Orang fasik adalah orang yang ada iman tapi rusak imannya. Kacau. Iman yang kacau. Dia sepatutnya sentiasa bertaubat karena kerusakan amalannya, kerusakan imannya, kacau. Imannya dan amalnya, ilmunya semua kacau bilau. Ya, dan dia jauh daripada taubat. Ya, dia jauh sekali daripada taubat. Maka mereka punya tempat fama'wahumun nar. Na'udzubillah min zalik. Kullama aradu an yakhruju minha. Setiap kali mereka nak keluar. Mereka nak keluar daripada neraka itu. U'idu fiha. Mereka dicampak balik ke situ. Dikembalikan mereka ke neraka. Maksudnya, mereka nak keluar. Tapi Allah campak balik. Wa qila lahum. Dikatakan kepada mereka, Zuku azaban nar. Rasakan jelah azab ni. Alladhi kuntum bihi tukadzibun. Dulu diperingatkan kamu dengan neraka, tapi kamu selalu macam buat dek je. Kamu mendustakannya. Ya, mendustakannya. Jadi mereka tidak percaya akan azab akhiratnya. Di dalam surah Al-Mulk pula perkataan kullama yang disebutkan macam tadi tu, ya, ayat 8 ibu-ibu ya. Ayat 8 itu dia menceritakan tentang, kalau saya baca dari ayat 7 dulu, idza ulqu fiha, bila orang-orang kafir dilemparkan di dalam neraka, sami'u laha, mereka mendengarkan di situ suara neraka. Syahiqa wa hiya tafur. Neraka itu menggelegak. Takadu tamayyazu minal ghaiz. Hampir-hampir neraka itu pecah. Ya, akibat kemarahannya kepada orang-orang yang mendatanginya. Jadi neraka ini tidak suka didatangi kecuali oleh iblis saja. Sebab Allah tidak menciptakan neraka untuk membakar kita, manusia. Manusia ini lemah, ibu-ibu. Dan Allah tidak cipta neraka untuk kita. Allah cipta neraka untuk siapa? Iblis. Siapa yang nak jadi follower iblis, dia masuklah sama-sama situ. Hingga itu neraka itu diperdengarkan suaranya dalam keadaan takadu tamayyazu minal ghaid. Hampir-hampir neraka itu terpecah karena marahnya. Barulah datang kata kullama ulqiya fiha. Setiap kali makhluk itu dilemparkan ke dalamnya, sekumpulan orang-orang kafir yang faujun, sekelompok-kelompok manusia dilempar, maka orang-orang maka sa'alahum, para penjaga neraka itu, khazanatuha, penjaga-penjaga neraka. So neraka itu ada penjaga, ibu. Mereka memajukan soalan, alam ya'tikum nadhir, tidak datang kepadamu pemberi peringatan. Pemberi peringatan tak datang ke? Siapa itu pemberi peringatan? Para rasul, guru-guru, ibu bapa, sahabat yang baik, ya kan? Kita tak bolehlah cakap, saya tak jumpa pun, saya tak hidup pun zaman Nabi, saya tak berjumpa pun dengan Nabi. Tak bolehlah. Sebab para Nabi meninggalkan pesan-pesan, meninggalkan Alkitab, ya, meninggalkan para guru-guru. Al-ulama warasatul anbiya, ya, para ulama adalah pewaris-pewaris Nabi. Ibu bapa, nasihat yang baik. Jadi kita tidak diterima ma'zirah, segala alasan-alasan yang kita kedepankan.
Ya, jadi itulah sedikit mukadimah perkenalan tentang dua surah yang macam adik-beradik ni. Di sana menceritakan tentang bagaimana keadaan neraka itu setiap kali dilempar orang-orang di situ, maka mereka akan ditanya, tidak datangkah pemberi peringatan? Kemudian orang-orang yang dilemparkan itu berkata, bala, qalu bala, ada pemberi peringatan, ada. Qad ja'ana nadhir, datang pemberi peringatan pada kami, fakadzabna, tapi kami dustakan mereka. Wa qulna, kami berinteraksi dengan mereka, kami cakap, ma nazzalallahu min syai'in, tak ada pun Allah kirimkan apa-apa pun, tak ada, ya. Ma nazzalallahu min syai'in in antum illa fi dhalalin kabir. Mereka menolak bentah-bentah ajaran para nabi dan mereka menuduh para nabi dalam kesesatan yang nyata. Jadi itulah yang dipanggil tukadzibun atau yukadzibun. Itu yang dimaksud dengan kullama di situ. Bagaimana keadaan mereka di akhirat kelak. Baik, itu sedikit ingatan supaya kita tahu kenapa ya dibaca. Soalnya Nabi sedang memperingatkan kepada kita tentang ada orang kafir dilempar, orang fasik juga dilempar. Artinya orang fasik itu boleh jadi bukan dari kalangan orang musyrik, boleh jadi dari kalangan kita yang ada syahadat tapi rosak syahadat kita. Ya, kita tidak syirik kepada Allah, tapi kita fasik. Fasik itu rosak. Banyak yang rosak, ya, daripada contoh macam kereta. Kereta kalau dah banyak rosak, kita sebut lagi kereta. Taklah, kita sudah sebut kereta buruk, kereta lama. Mesti sudah ada title baru yang didapat oleh kereta tadi. Ya, karena ini rosak, ini pecah, ini hancur, ini kemek. Kita nak cakap kereta apa ni? Kereta buruk. Begitu juga orang Islam yang ada kalimat syahadatnya, tapi kita sebut Muslim yang fasik. Muslim yang fasik. Kenapa dia fasik, Ustazah? Ialah bulan Ramadan mungkin dia tak puasa, mungkin zakat dia ada dia tak keluar, mungkin dia punya solat banyak tertinggal dia tidak bertaubat, mungkin dia masih meninggalkan solat ketika umurnya sudah 40 tahun, mungkin muamalatnya pun rosak. Jadi dipanggil fasik. Jadi kalau surah Al-Mulk betul-betul orang kafir. Kalau surah As-Sajdah bukan orang kafir tuh. Orang apa? Fasik. Baik. Kita mulakan daripada ayat 1. Okey, jom ayat 1. Surah As-Sajdah ini Ibu biasa dipanggil Alif Lam Mim Sajdah. Alif Lam Mim Sajdah. Nama lain daripada surah ini adalah Alif Lam Mim Sajdah. Ayat dalam surah As-Sajdah ini Ibu sama dengan Al-Mulk. Selain ada kullama tadi itu membedakan tentang the situation of the hell, neraka, maka surah ini kesamaannya juga ialah memiliki 30 ayat. 30 ayat. Ya, 30 ayat. Okey. Ada juga kesamaan yang lain, yakni ketika kita berbicara tentang proses kejadian manusia. Jom, saya tunjuk dulu ya. Okey, jom. Kita tengok surah As-Sajdah lagi. Ayat 7. Kita tengok secara umum dulu Ibu ya. Ayat 7. Okey, standby. Ibu kena buka sebelah-sebelah sebelah Al-Mulk, sebelah As-Sajdah. Supaya nampak itu. Ya, nampak benda yang macam sama. Okey, jom. Alladhi ahsana kulla syai'in khalaqah wa bada'a khalqal insani min tin. Tuhan
dia menciptakan semua sesuatu itu dalam keadaan ahsan. Semua bagus, semua cantik, semua sempurna, walaupun di mata manusia tak sempurna, tapi di mata Allah itu yang terbaik untuk dia. Wa bada'a khalqal insani min tin. Allah menjadikan keturunan, menciptakan manusia daripada tin, tanah ya. Tsumma ja'ala naslahu min sulalah. Kemudian dia menjadikan keturunan naslah. Naslah ini keturunannya ya, min sulala, dari saripati mima'im mahin, daripada air mani yang mahin. Mahin ini boleh sebut lemah, boleh sebut hina, ya, yang manusia pun dia jijik pada air mani dia sendiri. Ya, jangan cerita kepada orang lain punya. Dia punya pun dia jijik juga. Itu mahin. Ya. Okey, ayat yang sama ialah ini, ayat 9. Thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhi. Kemudian setelah Allah ciptakan, Allah tiupkan nafakha. Nafkha artinya tiupkan dalamnya ruh. Yang sama yang ini. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah qalilan ma tashkurun. Perkara ini ada di dalam surah Al-Mulk juga. Yakni setelah Allah meniupkan roh, Allah menjadikan bagi manusia itu 3 fasiliti. Kalau orang Indonesia bilang 3 fasilitas. Pertama, as-sam'a. Kedua, al-absar. Ketiga, al-af'idah. Perkara ini ada dalam surah Al-Mulk. Nampak tak surah Al-Mulk? Ibu, ayat 23. Ayat 23. Qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah qalilan ma tashkurun. Statement yang hampir sama. Dia telah menciptakan kamu. Kemudian ja'ala, dia jadikan kamu. As-sam'a bagi kamu pendengaran, al-absar penglihatan, al-af'idah. Jadi tahapan-tahapan dalam penciptaan itu disebutkan oleh Allah. Ya? Nampak ya ibu-ibu ya? Okay. Kalau di dalam surah Al-Mulk dia kata la'allakum tashkurun, di sini qalilan ma tashkurun. Sama ya, qalilan ma tashkurun. Sama-sama dia kata qalilan ma tashkurun. Ya sama ya ibu, qalilan ma tashkurun. Surah Al-Ma'idah, Ma'idah pula. Al-Mulk ada dan surah As-Sajdah ada dan surah apa tadi? Al-Mulk pun ada. Dua-dua penghujung yang sama. Selain kata kullama. Baik. Surah As-Sajdah ini Ibu, dia terdiri dari 30 ayat. Ayat yang pertama berbicara tentang Al-Quran itu bukan ciptaan Nabi Muhammad. Yakni meliputi ayat 1 sampai 3. Bagian pertama adalah ayat 1 sampai ayat 3. Bagian kedua adalah menceritakan tentang masa terciptanya alam semesta dalam sitati ayyam, 6 masa. Atau ada yang mengartikan 6 hari. Dia menduduki ayat 4, 5 dan 6. Berikutnya, poin ketiga, surah As-Sajdah menceritakan proses kejadian manusia, kematian dan kebangkitan.
Dari ayat mana? 7, 8, 9, 10, 11. 7 hingga 11 menceritakan tentang kejadian manusia. Yaitu Allah kata daripada apa? Daripada tin, sulalatin mimma'in. Kemudian kami berikan mereka alat-alat untuk berhubungan dengan dunia luar, yaitu pendengaran, penglihatan, dan hati. Okey, itu ayat 7 sampai ayat 11. Setelah manusia itu membesar, dewasa, sudah akalnya bisa berfikir, membedakan mana baik dan buruk, maka manusia terbagi pada dua golongan. Golongan pertama, golongan mujrim yang berdosa. Golongan kedua, golongan yang beriman. Dia bermula daripada mana? Ayat 12 sehingga ayat 22. Ayat 12 hingga ayat 22. Bercerita tentang satu buah perbandingan antara orang yang memilih jalan berdosa dan memilih jalan beriman. Manusia terbagi dua kelompok. Setelah akal dewasa, ya, badannya bertumbuh kembang, otaknya juga sama bertumbuh kembang. Kasihan di antara manusia ada yang hidup tanpa menerima bimbingan Allah. Bukan sebab Allah tak beri, tapi dia tak ambil. Dia tak mau mengambil hidayah. Dia fikir cukup sudah. Apa yang dia bisa fikir, dia fikirlah. Apa yang bisa dia rasalah. Dia tak perlu guidance. Ya, itu akan ada pada ayat 12 hingga ayat 22. Bagian terakhirnya ialah ayat 23 sampai selesai, yakni ayat 30. 23, 24, 25, 26 sampai 30. Itu berbicara tentang apa? Allah perintahkan, terimalah Quran ni. Janganlah ragu-ragu. Coba ambil Quran ni. Kan ini petunjuk. Kalau tak ada petunjuk, kamu sesat. Kamu dalam bahaya. Tapi kalau kamu ambil petunjuk, kamu dalam cahaya. Cahaya ilmu, cahaya iman, cahaya amal. Ilmu cahaya, al-ilmu nurun. Iman pun sebuah cahaya. Dan amal juga akan menjadi cahaya besok di akhirat. Okay, baik. Itu beberapa bagian dalam surah As-Sajdah. Kita kembali ke ayat 1. Alif Lam Mim. Nama surah ini Alif Lam Mim Sajdah. Ya, kerana dia dimulai dengan Alif Lam Mim. Surah-surah yang dimulai dengan Alif Lam Mim itu ada berapa 6 ke 7 Ibu? Nanti bikin homework lah. Carilah surah yang dimulai dengan Alif Lam Mim. Semua mereka ada geng, semua 29 surah. Amim ada 7. Alif Lam Mim ada 7 dan 14 dah. Biar lagi cari 14, 29 tolak 14. Biar nanti biar carilah. Surah-surah apa semua itu Ustazah, itu cari sendiri. Kalau semua Ustazah bagi tahu, ibu-ibu buat apa? Ibu-ibu tertidur nanti. Jadi ada berapa surah-surah yang dibuka dengan Fawatihus Suwar? Fawatihus Suwar iaitu surah-surah yang mengandung rahasia, dibuka dengan harfun nuraniyah atau hurufun nuraniyah, huruf-huruf yang bercahaya yang diambil daripada 28 huruf alif, ba, ta, fa, jim, ha, kha, dal, dal, ra, zai, sin, shin, sad, dal, ta, ain, ghain, fa, qaf, kaf, lam, mim, nun, waw, ha. Ya, lam alif waw ya, lam alif tapaya waw ya. Ada 28 huruf itu Allah hanya ambil 14 sahaja untuk menjadi nama-nama surah.
Di antara nama-nama surah yang 114 itu Ibu, hanya 29 je. Geng Alif Lam Mim, geng Hamim, Alif Lam Mim Ro, Alif Lam Mim Sad, Nun, Qaf, Sad, Kaf, Ha, Ya, Alif. Nah, itu semua itu. Mereka ada 29. Ada 29 ya surah. Baik. Alif Lam Mim adalah salah satu gaya yang dikedepankan oleh Al-Quran untuk satu attraction, menarik perhatian. Alif Lam Mim kan menarik gitu. Ada apa ya dengan Alif Lam Mim? Sedangkan Al-Quran ini turun kepada orang yang mempunyai, yang juga menggunakan bahasa Arab, tapi mereka macam rasa something bila Allah panggil Alif Lam Mim. Selama ini mereka tak pernah dengar pun Alif Lam Mim ni apa. Tapi mereka tidak mampu menciptakan seperti itu. Okey, yang kedua, setiap kali ada surah-surah yang dimula dengan macam ni, Alif Lam Mim, Yasin, wal Quranil Hakim, mesti ayat berikutnya talking about the Quran. Jadi selepas Allah berkata Alif Lam Ra, mesti tentang Al-Quran. Dia mesti Al-Quran. Alif Lam Mim Dzalikal Kitabu La Raiba Fihi. Kan? Alif Lam Mim. Surah Luqman sebelumnya pun Alif Lam Mim juga. Tilka ayatul kitabil hakim. Mesti ayat keduanya atau ayat berikutnya mesti talking about Quran. Sebab Allah nak kita memberikan fokus 100% kepada apa isi yang Allah nak sampaikan itu. Kemudian ayat kedua menceritakan tentang tanzilul kitab. Ini kitab diturunkan oleh Allah yang mana semua isinya la raiba fihi, tak ada keraguan. So jangan ragu-ragu wahai manusia ketika kamu menerima apa yang Rasul-Rasul ini sampaikan. Khasnya mengenai Rasulullah SAW menyampaikan Quran ini. Karena dia bukan datang dari Nabi, dia datang dari Mirabbil Alamin. Ya. Tanzilul kitab, Allah menurunkan Alkitab, la raiba fi, tidak ada keraguan di dalamnya, dan 100% min rabbil alamin. Am yaquluna iftara, tapi tidak semua orang bisa terima. Orang kafir mengatakan Nabi Muhammad melakukan apa yang disebut iftarah. Mereka-reka mengada-ngada. Apa yang ada dalam Quran ini, kata mereka, semua mengada-ngada. Bahkan tidak segan-segan mereka menuduh isi Quran ini adalah asatirul awwalin. Asatirul awwalin. Buka surah Luqman. Asatirul awwalin. Asatir al-awwalin. Ada tak asatir al-awwalin dalam surah Luqman ni? Saya teringat satu surat ni. Mereka menuduh Nabi Muhammad Okey, buka surah Al-Luqman, surah Luqman ayat 6. Ayat 6. Wa minan nas, sebelah as-sajdah itu surah Luqman Ibu. Wa minan nas, di antara manusia ada orang yang mulutnya celupar sangat. Kenapa? Karena mereka berkata, yashtarilah wal hadith. Dia mempergunakan perkataan yang tidak berguna untuk
menyesatkan orang lain. Menyesatkan orang lain, yashtari lahwal hadith. Jadi Quran ini dikasih berlawanan, dikasih bertanding dengan lahwal hadith, perkataan yang tidak berguna. Mereka kasih satu level antara Al-Quran dengan yashtari lahwal hadith. Untuk apa? Liyudilla an sabilillahi bighairi ilm. Mereka menyatakan bahwa ini semata-mata kami buat supaya apa? Ramai orang tolak Al-Quran. Ramai orang menolak Al-Quran. Padahal mereka ini melakukan perkara ini liyudilla an sabilillah bighairi ilm. Mereka tak ada ilmu sama sekali tentang Quran. Wa yattakhidaha huzwa. Mereka menjadikan Quran ini olok-olok. Jalan yang ditunjuk oleh para rasul ini mereka menertawakan dan mereka mengatakan ini huzwan, senda gurau, olok-olok. Ulaika lahum adzabun muhin. Jika mereka itu dibacakan Al-Quran, idza tutla alaihi ayatuna, bila dibacakan oleh Nabi Muhammad ayat-ayat itu, walla mustakbiran, mereka berpaling tak nak dengar, malas nak dengar. Ka'allam yasma'ha, macam mereka tak dengar, padahal mereka faham tu bahasa mereka apa. Ka'anna fi udunai waqra, seolah-olah dalam telinga mereka ada sumbatan. Pasti bukan tak telinga lah, tapi kesombongan tu masuk dalam telinga sehingga mereka ada satu prinsip malas nak dengar. Tapi ya karena mereka nak tahu juga apa kontennya, mereka selalu melakukan apa? Mengintai-ngintai, mendengar-dengar. Ingin nak tahu apa kata Muhammad. Cantik betul dia punya susunan kata. Kekaguman yang mereka sembunyikan. Karena semata-mata yang ditonjolkan adalah kesombongan, mustakbiran. Ka'anna fi udunai waqra. Macam orang punya telinga itu ada sumbatan. Padahal tak ada pun. Tapi secara batin, ya, hakikatnya mereka memang malas nak dengar. Orang macam ni, kata Allah, fabashiruhu bi'adabin alim. Okay, sekarang, Seza, diorang cakap apa tadi? Diorang mengatakan, membandingkan Quran dengan lahwal hadis. Kemudian mereka mengatakan Quran ini huzwa. Okey, Bibu, sebentar. Coba Bibu buka surah, sekejap saya cari yang berdekatan saja supaya tak jauh-jauh pergi, ya. Okey, jom kita tengok surah yang ke-16. 16, Ibu. Surah 16 tu surat lebah. Ya, surat lebah. Apa kata mereka? Surat 16 ayatnya ialah ayat yang ke-24. Surah 16 ayat 24, surah An-Nahl. Ini yang saya cakap tadi ni. Mereka berkata bahawa ini semua muftara. Muhammad ni tukang buat reka-rekaan. Ya, mana buktinya? Ni buktinya. Jom. Wa idza qila lahum 24 surah Lebah An-Nahl ayat 24. Wa idza qila lahum jika dikatakan kepada mereka ma dza anzala rabbukum, apakah yang telah diturunkan Tuhanmu? Qalu asatirul awwalin. Mereka berkata isi daripada Quran ini asatir, dongeng orang-orang dulu je, kaum-kaum yang sudah dibinasakan. Ini macam buku sejarah, boleh expire. Macam itulah. Alah, kaum-kaum tu pun dah binasa. Jadi mereka tidak mengambil ibrah
tidak mengambil ilmu, jauh sekali mengambil ibrah, bahkan mereka berkata, ala itu cerita lama punya. Ya, tidak up to date, tapi out of date. Perkataan mereka ini, ucapan mereka ini, liyahmilu awzarahum kamilatan yaumal qiyamah. Ucapan mereka ini membuat mereka besok di akhirat sepenuhnya memikul dosa-dosanya. Wa min auzaril ladina yudilluhum bighairi ilm, juga orang-orang yang mereka sesatkan, yang mereka nak tanamkan keraguan, orang tu ragu. Si A ragu, dia menanamkan keraguan pada B pun ragu. Si A menanggung dosa A dan B. Sebab apa? Dia berjaya memperbanyak member. Ragu. Dia memperbanyak member geng-geng dia. So ketika B, C, D, E, F, G ragu, A menanggung dosa dia sendiri dan menanggung sebagian dosa orang-orang yang dia sesatkan. Jadi B ada dosa dia, tapi dosa dia juga ditanggung oleh A tadi. Jadi dikatakan sebab orang-orang macam ni mereka menyebabkan mereka pikul dosanya dengan sepenuhnya hari kiamat, dan sebagian juga dosa orang-orang yang disesatkan, yang mana tak sedikit pun tahu bahawa mereka ini disesatkan. Ala sa'a ma yazirun. Buruk sekali dosa yang mereka pikul itu. Yang menyesatkan dan disesatkan dua-dua sama buruknya. Sebab itu hari-hari kita doa, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya Allah, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami jalan lurus, janganlah kami termasuk jalan orang-orang yang dhalin, menyesatkan, sesat dan menyesatkan. Apalagi orang-orang yang maghdub, yang dimurkai. Okey, Ibu? Jadi kita kembali ke surah As-Sajdah pada ayat yang ketiga. Am yaqulun naftara. Kenapa mereka menuduh, mengatakan bahawa Nabi Muhammad ini iftarah. Orang yang mengada-ngadakan cerita dipanggil muftara. Orangnya dipanggil muftara. Allah kata sebenarnya Al-Quran ini bal huwal haqqu mir rabbika. Benar-benar benda ni daripada Allah Tuhan kamu, yang mana Quran ini adalah aturan hidup. Semua kelahiran kita disambut oleh Al-Quran, karena sebelum kita lahir Allah sudah turunkan Quran, Allah sudah ajarkan kepada manusia ini Al-Quran, Allah sudah menciptakannya dan menjadikan Quran sebagai penyambut kelahiran kita. Aturan-aturannya dapat memimpin kepada hidup yang benar. Litundira qauman ma ataqum min nadhirin min qablik la'allahum yahtadun. Quran ini adalah kebenaran yang datang dari Tuhan, tidak lain dan tidak bukan liundira, nak memberikan kamu inzar. Inzar ialah peringatan. Sebab kamu adalah kaum yang belum datang pada mereka seorang pemberi peringatan sebelum ini. Ialah Mekah, mana ada pemberi peringatan sebelumnya? Tak ada. Ya kan? Yang ada sana Nabi Isa bukan di Mekah. Nabi Isa di Baitul Laham, di Bait Lehem, bukan di Mekah. Sebelum ini memang tidak pernah ada Nabi di situ. Maka Allah datangkanlah kesempurnaan dari pusat bumi, yakni Mekah. Dilaungkan di situ suara kebenaran dan dia menggema ke seluruh alam. Sebelum ini belum ada. Ma atahum min nadhirin min qablik la'allahum yahtadun, agar mereka mendapat petunjuk. Okey, clear Ibu ya? Ayat ke-4, 5 dan 6. Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Allah ini khalaqas samawati wal ard.
yakni Allah yang menciptakan dari tiada menjadi ada tanpa contoh. Allah menciptakan dari tiada menjadi ada tanpa ada contoh, ada pattern lebih dulu. Dan Allah itu menciptakan samawati wal ard, 7 lapis. Kalau di sana surah Al-Mulk disebut apa? Sab'a samawat. Kalau di sini Allah tidak menyebut alladzi khalaqa sab'a samawat. Kalau dalam surah As-Sajdah Allah tidak sebut sab'a, hanya Allah sebut samawat. Surah Al-Mulk seolah-olah mendetailkan langit itu ada 7. Tibaqa, ada lapisan-lapisan. Ya, yakni sab'a samawatin tibaqa. Sama ya, informasinya, isinya sama. Wal ard wa ma bainahuma, dan apa yang berada di antara langit dan bumi. Dalam berapa masa? Fi sittati ayyam, dalam 6 masa. Okey, ada yang tulis 6 hari. Okey, nanti kita bahaskan itu ya. Tsumma, kemudian setelah Allah ciptakan, istawa 'alal arsh, dia bersemayam di atas arsh. Malakum min dunihi min waliyyin wala syafi' afala tatadakkarun. Kemudian dia bersemayam atas arsh dan mana tadi? Malakum min dunihi, wahai manusia, tidak ada bagi kamu seorang pun waliyin, penolong, wala syafi', pemberi perlindungan, kalau kamu mengambil Tuhan yang lain. Ambil saja Allah yang pencipta langit bumi. Sebab itu malakum min dunihi, selain dia, you tak akan jumpa syafi' atau wali. Allah sebagai wali dan Allah sebagai syafi'. Afala tatadakkarun, tidakkah kamu beringat atau mengambil peringatan? Okey, Ibu. Allah sedang memberitahu kepada kita di sini bahwasanya salah satu sifat yang disebut bersemayam di atas arsh, ini sifat wajib yang kita harus imani tanpa membayangkan arsh itu daripada air ke udara ke apa saja. Cukup ayat ini diimani tanpa ditransparansikan bagaimana model arsh itu. Ya. Kita membayangkan sesuai dengan kebesaran Allah, dia bersemayam di atas arsh. Jangan berkata kalau tidak ada arsh maka Allah tidak ada tempat. Okey, Ustazah tak nak bincangkan perkara itu. Ayat ini perlu diimani tanpa ada taswir, tanpa digambarkan macam mana itu, karena dia hanya perlu diyakini. Ya. Kemudian Allah menyebutkan di situ malakum min duni mi wali wala syafi'. Bagi kalian jangan mengambil Tuhan yang lain, sebab Allah saja wali. Anta maulana, ada kan dalam surah faghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Anta waliyuna wa anta maulana, kami menjadikan engkau sebagai wali. Ya, wali. Sesuatu yang terdekat sekali pada diri kami adalah engkau ya Rabb. Maula. Ya. Apa-apa yang berlaku atas kami, kami hanya memohon perlindungan kepadamu. Termasuklah syafi'. Engkau juga syafi'. Maksudnya syafi' ni kalau kita biasa sebut syafaat, perlindungan. Ya, satu usaha perantaraan dalam memberi satu manfaat. So Allah saja yang bisa memberi manfaat bagi orang lain dan Allah saja yang bisa mengelakkan
mudarat. Ya. Jadi ibu, Allah saja yang bisa protect us dunia wal akhirah. So ini ayat akidah yang Allah sedang menjelaskan kepada kita tentang perbuatan Allah sang pencipta. Nah sekarang kita nak ambil perkataan sita ayam. Sita ayam. 6 masa. Ibu, sita ayam. Apakah Allah perlukan masa? Tak perlu masa. Habis itu kenapa Allah sebut sita ayam? Sedangkan Allah ni kun fayakun je boleh jadi. Lalu kenapa Allah menyebutkan ayam? Ayam jamak dari yaumun. Kalau yaum satu je. Satu saja. Tapi kalau ayam jamak daripada yaum. Jadi Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard fi sittati ayyam, bukan hanya ayat ini saja. Catat, buat nota untuk ayat sittati ayyam. 6 masa itu apa Ustazah? Okey, letak dulu nota di tepi. Surah Al-A'raf ayat 54. Ada menyebutkan tentang perkara ini. Surah Hud ayat 7. Nanti lepas kelas ibu tengok ya. Surah Hud ayat 7. Kemudian surah Al-Furqan ayat 59. Surah Qaf ayat 38. Saya ulang ya. Ibu rujuk lagi. Surah Al-A'raf 54. Hud ayat 7. Furqan 59. Dan Qaf 38. Okey, Ibu? Ustazah, 58 atau 38 atau 78? 38 atau 78? 38. Bila Allah berkata yaum di sini, Ibnu Katsir berkata, Allah tu dia ciptakan langit bumi, dia tidak perlukan masa. Tapi kenapa dia kasih tahu macam tu? Dia nak mengajarkan kepada kita, mengajar ciptaan tentang kesabaran dan ketertiban. Allah boleh je kun. Nah, Allah nak kita bertakhalluk dengan perbuatan Allah. Meniru contoh. Ya. Sedangkan Allah yang maha segala-galanya, beritahu pada kita penciptaan langit dan bumi ini sesuatu yang amat dahsyat ni, yang menciptakan yang maha dahsyat. Allah sebutkan di situ ada tahapan. Ada tahapan. So kita janganlah nak buat sesuatu nak asal jadi. Kalau Allah mau, dia boleh cipta sekejap. Tapi dia nak sebutkan bahawa sesuatu itu mesti ada tahapan, ada perancangan, ada proses yang teratur. Dan setiap proses itu kamu dapat mengamati, mempelajari sesuatu. Itu kata Ibnu Katsir. Jangan buat sesuatu asal jadi. Kalau nak asal jadi, aku maha berkuasa loh. Tapi aku mengajar pada kamu, jangan, kamu ni lemah wahai manusia. Nak buat sesuatu kun fayakun. Mustahil. Ya kan? Pasti sesuatu yang asal jadi itu tidak kekal ya. Baru 2-3 hari dah hancur dah. Nak berniaga, mesti ada proses. Nak belajar, ada proses. Nak kahwin, nak beranak, nak mendidik anak, semua ada proses. Menanam pohon dari benih, tumbuh, tunas. Jadi remaja, pohon kecil, pohon remaja, berbunga, berbuah. Gitu kan? Jadi menikmati proses tanpa protes.
Jadi kita menikmati proses itu, cantiknya. Nanti tumbuh lagi dia punya bunga, cantiknya bunga. Tumbuh lagi dia punya buah, cantiknya buah. Buah pula bila tumbuh tak langsung masak. Dia mengalami dulu kecil, besar, matang, mengkal, matang, masak, membusuk. Kalau tak diambil, Masya Allah. Semua ada pelajaran. Allamal Quran khalaqal insan. Allah sedang mengajar di alam ini melalui ciptaan-ciptaannya, sama ada yang tercipta maupun yang terkatakan, yang kita nampak ataupun yang kita dengar ataupun yang kita sedang mengamatinya. Bagaimana kata Imam Al-Qurtubi? Imam Al-Qurtubi berkata, yaum di situ adalah tahapan-tahapan, kejadian-kejadian, bukan macam hari-hari yang kita kata Isnin, Selasa, Rabu. Kalau gitu dimulai daripada penciptaan tu hari apa? Hari Ahad ke? Hari Senin ke? Qurtubi kata bukan begitu. Nak sebut hari-hari Allah terikat dengan hari Maha Suci Allah. Pada waktu itu belum wujud tentang matahari, belum ada, bumi belum ada yang berputar. Macam mana nak tentukan hari dan malam? Jadi janganlah membayangkan hari itu Isnin, Selasa, Rabu, Kamis. Sedangkan belum dicipta matahari dan bulan. Bumi pun belum dicipta. Jadi maksudnya tahapan. Saya suka apa yang disebut oleh Imam Al-Qurtubi. Tahapan. Saya teringat satu ayat ibu-ibu di dalam surah Al-Hajj. Surah Al-Hajj ke surah Al-Anbiya ya, sekejap lupa Ustazah, surah Al-Hajj atau Al-Anbiya tu. Teringat. Mana sudah? Ibu-ibu buka dulu ya. Ada prosesnya. Okay, ibu boleh buka surah Al-Anbiya ayat 30. Ayat 30 ya. Awalam awalam ayat 30 surah 21 surah Al-Anbiya. Awalam yaral ladzina kafaru, apakah orang-orang kafir tidak tahu? Annas samawati wal ard, bahwasanya as-samawati wal arda kanata, adalah keduanya ratqan, adalah sesuatu yang padu. Ratqan, satu yang menyatu. Ya, langit dan bumi itu menurut informasi dalam surah Al-Anbiya ni ayat 30, itu orang kafir tak tahu ke yang mana as-samawati wal ard, dua-dua adalah dia ratqan. Ratqan itu bersatu, rapat, tertutup tanpa celah, tersambung. Lalu fafataqna huma, kemudian kami pisahkan antara langit dan bumi. Ya Allah, Allah pisahkan, terjadi proses pemisahan dekat situ. Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin, kemudian kami jadikan segala sesuatu hidup dari, saya baca, kemudian kami jadikan dari air segala sesuatu itu hidup. Jadi semua kita ini dari air. Hewan pun termasuk Ustazah? Iya. Hewan pun. Pokok pun? Iya. Semua mengandung air. Ma'ul hayat. Air yang hidup tu tadi. Afala yu'minun. Siapa kamu tidak beriman?
Kemudian Allah jadikan 31, wa ja'alna fil ardi rawasiya. Allah jadikan apa? Gunung, gunung-gunung. Antamida bihim. Allah sebut satu gunung. Wa ja'alna fiha fijaja. Kami jadikan pula di bumi itu fijaja. Jalan-jalan, subulan. La'allahum yahtadun. Ayat 32. Wa ja'alna as-samaa'a saqfan mahfudha. Kami jadikan langit sebagai atap. Tadi gunung, lepas tu langit. Lepas tu apa? Kami jadikan apa? Wa huwa alladhi khalaqal laila wan nahar. Allah jadikan malam dan siang. Wa syamsa wal qamar, matahari dan bulan. 34. Wa ja'alna li basharin min qablikal khuld. Tapi kami jadikan hidup ni tak boleh kekal. Ada hidup dan ada mati. Jadi ini maksudnya tahapan-tahapan yang Allah sebutkan. So para ulama nak beritahu kepada kita bahawa terutama Imam Al-Qurtubi mengatakan bahawa tahap-tahap 6 masa adalah maksudnya tahapan-tahapan. Ada yang sebut 6 tahap. Bukan 6 kali 24 jam. Tapi Allah menyebutkan di situ dengan bahasa yang mudah kita faham. Ya, menunjukkan tertibnya macam mana, kebesaran Allah di situ. Okey, ibu-ibu, itu yang maksud sitah ayam. 6 masa. Hari itu jadi belum ada ciptaan langit, bumi, masa semua belum ada. Ya, Allah menciptakan langit dan bumi itu ratkan bersatu, kemudian dia fatkan. Fatkan itu apa Ustazah? Dia pisahkan. Ratkan lawannya fatkan. Okey. Sampai sini ada yang nak tanya? Kalau tak ada saya teruskan. Okey, mari. Supaya kita ni tidak mereka-reka tentang 6 masa, maka Allah menambahkan lagi dengan informasi baru. Ayat 5 ya. Yudabbirul amra minas samai ilal ardi. Dia juga mengatur al-amr, urusan-urusan. Perintah, larangan, urusan, segala urusan yang berkaitan dengan nasib manusia, alam, bumi, langit, semua. Al-amr, segala urusan Allah atur. Allah tadbir, yudabbir. Ada yang naik ke langit, ada yang turun ke bumi. Semua. Doa dari bumi naik ke langit. Hujan dari langit turun ke bumi. Ini semua urusan-urusan. Ya, kita doa hanya hari, doa itu naik ke langit. Bila doa itu turun balik, nanti Tuhan turun balik. Apa yang Tuhan turunkan? Apa yang kita minta? Ketenangan ke? Solution of our problem ke? Rezeki ke? Apa aja deh yang kita minta tu, Allah turunkan balik. Jadi naik turun urusan itu. Yudabbirul amra minas samai ilal ardi. Thumma ya'ruju ilaihi. Naik lagi kepada Allah, turun balik, naik turun. Semua urusan ini dia, Allah kata urusan ini dalam satu hari. Ya'ruju ilaihi fi yaumin. Kamu nak tahu tak? Satu hari je benda ni turun naik. Fi yaumin. Satu hari itu macam mana? Allah kata kana miqdaruhu alfasanatim mimma ta'udun. Kalau nak tahu juga sangat-sangat, mari aku bagi tahu kepada kamu bahawa satu hari langit 1000 tahun kamu punya kiraan. Wow, berapa jam itu ibu? Satu hari di langit yang kamu kalau mau tahu itu 1000 tahun mimma ta'udun. Alfasanatim mimma ta'udun. Sekarang bila kita dah tahu 1000 tahun, jadi kalau begitu
Kalau kita ukur dengan apa yang Allah kata, 1000 tahun berarti 6000 tahun lah. 6 hari itu. Macam tu ke pikiran kita? Subhanallah, kita tak payah fikir kerja Tuhan. Mari kita tengok apa yang Tuhan bagi kat kita. Yakni umur. Allah bagi umur. Ibu-ibu, kalau 1 hari di langit, 1000 tahun di bumi kita. 1000 tahun di bumi itu baru 1 hari langit. 1000 tahun di bumi, baru 1 hari di langit. Sekarang Ustazah tanya ibu-ibu, ada tak kita ni yang umur 1000 tahun sekarang? Ya, orang dulu adalah Ustazah 1000 tahun. Nabi Nuh tu kan 1000 tahun. Nabi Adam kan 3000 tahun. Okey, mari kita lihat. Kalau Nabi Nuh 1000 tahun, maknanya umur di langit Nabi Nuh hanya sehari. Ya, ibu-ibu kita sekarang ini umat Nabi Muhammad, mana ada yang 1000 tahun? Paling tinggi umur kita berapa tahun coba? Enak. 100. Paling tinggi 100. Jadi kata ulama yang sudah kira, kalau umur Kak Syida Allah bagi 100, sebenarnya di langit umur Kak Syida itu kalau dikira baru 20 berapa? 24 jam. Iya. Baru 2 jam 24 menit. Masya Allah. Baru 2 jam. Sedangkan tidak ada kita yang di 100. Jadi, okeylah, semua ibu-ibu di Zoom hari ini umurnya 100 tahun. Tahu tak ibu-ibu punya umur itu dekat langit baru berapa? Baru 2 jam 24 menit. Astagfirullah. Sebab 1 jam di akhirat ibu-ibu 41.60 tahun. 1 second di akhirat itu 4.25 hari. Coba ibu kira tu. Tak pening kepala. Kalau saya sampai standard itu je. 100 tahun umur kita, tapi umur di langit kita baru 2 jam 24 menit. Ya, siapa garanti boleh hidup 100 tahun sekarang? Tak ada kan? Ya mungkin 60, 70, 75. Berarti umur kita di langit tak sampai 2 jam. Baru 1 jam setengah. Because of 1 jam setengah kita masuk syurga. Oi, untungnya. Because of 1 jam setengah ada orang masuk neraka. Aduh, innal insana lafi khusrin. Sesungguhnya manusia dalam kerugian. Benarlah wal asri kata. Makanya azan setiap hari itu dia bunyi apa? Hayya ala falah. Hayya alal falah. Marilah menuju kemenangan. Janganlah kamu tidak menang di dunia ini sebab umur kamu pendek sekali di langit. Bainal adzan wal iqamah. Umur kita itu kata ulama between azan dan iqamah. Ia pendek sekali. Ya Allah ibu 2 jam di langit itu berapa saat saja? Ya, 2 jam di langit loh. Bukan 2 jam di bumi. 2 jam. 2 jam hidup menjadi ahli syurga. Kan untung sekali itu. Fauzul kabir. Fauzul azim. Dan akhirnya, kalau 2 jam saja hidup di dunia, lepas tu masuk neraka. Ya Allah. Khusranum mubin. Kerugian yang amat sangat. Khusran. Sangat-sangat rugi. Rugilah sebab tak boleh keluar. Sebab itu tolonglah. Kalau kita tak bisa sayang Allah, susah sangat nak sayang Nabi, sayang diri sendiri sudah. Saya tu kalau cinta Allah macam mana cinta Allah? Susah sangatlah. Cinta Rasul. Macam mana nak cinta orang yang tak ada? Macam-macam reason kita. Okey. You tak bisa cinta Allah. Tak bisa cinta Rasul. Sudah. Cinta dirimu sendiri supaya jangan masuk neraka. Pasti timbul cinta Allah. Pasti timbul cinta
Rasul. Yalah, saya sayang diri saya, jangan sampai saya celaka di akhirat. Itu macam mana saya nak bawa supaya saya tak celaka? Ikut perintah Allah. Allah suruh solat, ya solat. Wa bidzalika umirtu. Kenapa you solat? Wa bidzalika umirtu. Demikianlah aku diperintahkan. Allah perintah saya ini supaya solat. Solatlah. Nabi cakap apa? Sallu kama ra'aitumuni usalli. Kamu tengok aku solat. Kamu solat je macam aku. Solat je. Kenapa kamu solat? Nabi suruh. Allah suruh. So aku solat je lah. Rupanya bila kita turut perintah Allah, turut perintah Nabi, tanda kita sayang pada diri kita. Kemudian tinggal kita mengasuh rasa cinta kepada Allah sebagai yang memerintahkan kita. Kita asa, kita asih, kita asuh kepada Nabi SAW yang mengajarkan kita. Senang cerita itu kalau faham. Jangan pula, kenapa kena ikut Nabi? Nabi pula tu dah tak ada. Dah lah tak ada ilmu, mengamuk-ngamuk pula. Coba lapangkan dada. Coba luaskan wawasan berfikir. Coba lihat dirimu. Allah suruh sayang. Ku anfusakum. Tolonglah jaga diri tu. Ku anfusakum. Susah sangat nak cinta Tuhan. Susah sangat nak cinta Nabi. Cinta diri sendiri dulu. Sayang dirimu. Jangan sampai di akhirat kamu jatuh kepada tempat yang tidak mampu ditahan oleh jasmani dan rohanimu. Bila di situ Allah tumbuhkanlah. Yalah macam sekarang kan. Kita disuruh solat. Tak tahulah yang mana satu solat yang paling berkualiti. Kita rasa-rasa selama hidup kita, solat apa aku? Kalau zuhur tu banyak urusan. Kalau asar terkejar-kejar nak ambil anak sekolah. Kalau subuh tengantuk-ngantuk nak pergi kerja. Kira-kira solat apa yang paling khusyuk? Maghrib ke Isyak? Ya, nampak apa solat apa paling khusyuk ni? Ya. Coba ibu-ibu perhatikan solat apa paling khusyuk ni? Ya. Akhirnya kita solat aja deh. Lama-lama kita macam dah rindu nak solat tu. Aku nak perbaikilah kualiti solatku. Aku kalau maghrib dan isya tu jangan diganggu ya. Itu solatku bersama Allah. Sebab aku kalau solat subuh tu macam terkejar-kejar je nak cepat nak pergi kerja. Zuhur, maghrib, ni zuhur solat di office kena cepat. Asar pun kena cepat juga. Nak balik office jam, nak ambil anak sekolah macam kabut je. Usahakan maghrib isya tu dua solat yang Allah kata bainal maghrib wal isya khairu minad dunya wa ma fiha. Lebih baik daripada dunia dan isinya. Ibarat beribadah sebanyak 12 tahun. Antara maghrib dan isya itu gunakan dating bersama Allah. Yang mana tahu nanti kita tahajud kita tertinggal, kita adalah maghrib isya yang Allah bagi chance pada kita. Siapa yang mengeraikan, mengisi maghrib, antara maghrib dan isya, fadilatnya seperti orang beribadah 12 tahun. Makanya para ulama itu dihasilkan oleh ibu bapaknya, dididik selepas maghrib dan isya. Tengok dulu-dulu orang dulu-dulu. Lepas maghrib mesti mengaji. Lepas tu isya solat sama-sama tu pulang ke rumah. Betul tak? Dulu-dulu seronok kan? Seronok. Sebelum ada TV tu, belum ada TV dulu. Lepas sampai maghrib kita buat apa? Ngaji, buat menderas, ya, ulang kaji lagi kita dengan ustaz pergi mengaji. Kenapa siang mungkin pergi sekolah? Betul tak? Dulu-dulu waktu maghrib isya kat Sidah. Betul tak? Sekarang hilang dah tu. Hilang semua. Sudah TV. Nak tengok berita jam 8, buletin malam. Oi. Nak tengok dunia. Ataupun nak pergi dinner, nak makan. Dulu-dulu mana ada macam tu? Yang saya alami ni lah. Yang saya alami. Ya. InsyaAllah maghrib isyak tu tak boleh bergerak dari tempat duduk. Kena mengaji. Ada homework abah? Tak payah homework. Buat kerja. Ngaji. Solat jamaah. Lepas isyak buatlah homework 100 kali ke 200 kali.
Lepas maghrib isya ni, you tak boleh cakap apa-apa. Nak makan ke, nak mandi, tak ada. Tiada maaf bagimu. Duduk situ sampai azan isya. Oi, ternyata pendidikan ibu bapa. Kita kecil-kecil dulu, kita geram je bila abah kita tak bagi kita nak buat homework cepat. Bila kita dah belajar, patutlah abah-abah kita dengan rotan lepas maghrib. Tak boleh buat kerja lain. Lapar-laparlah kau situ. Ya, nak dapatkan fadilah tu. Mereka faham. Ibu tutup suaranya. Mereka faham fadilat waktu. Ya, kita ni taklah. Mana kita fikir tambah waktu sudah datang masuk TV masuk rumah. Dulu radio masuk rumah, music masuk rumah, TV masuk rumah. Sekarang komputer masuk rumah, handphone masuk poket. Rupa-rupanya handphone masuk dalam hati. Tak ada. Pakcik-pakcik tu pergi kuliah maghrib. Dia biar ustaz tu bercakap seorang-seorang. Dia duduk kat luar dengan handphone. Geram lah tengok. Betul tak ibu? Kesian ustaz tu cakap dengan hantar. Apa ustaz tu cakap kalau kuliah maghrib? Geng-geng pakcik-pakcik tu duduk je kat luar. Video ustaz tu cakap. Allah karim, Allah karim. Jadi ibu, hari ini bila teknologi telah merosak dengan alasan membantu mempermudah, kita pun jadi confused. Ya, dia tidak bisa menggantikan anugerah fadilat yang Allah letakkan pada barakah setiap masa-masa tertentu. Jadi sampai sini je pengajian kita hari ini. Nak bagi tahu ibu-ibu, kita berhenti pada ayat 5, yakni Allah mengatur urusan langit. Satu hari itu naik sebanyak 1000 tahun menurut perhitunganmu. Okey, letak dekat tepi situ surah Al-Hajj ayat 47. Surah Al-Hajj surah 22. Ibu-ibu, jom kita tengok satu ayat lagi. Saya teringat satu ayat lagi ni. Surah Al-Hajj 47. Lebih clear lagi. Surah 2247. Kaman cik baca. 2247. Yasta'jiluna 2247. Surah Al-Hajj 47. Siapa nak baca? Boleh? Okay. Kau baca? Sila tak manja. Sorry. Alah, lewat pula. Tak tu. Kejap sana. Yasta'jiluna wa yasta'jiluna. Yes, baca makna dia ke? Terus. Dua-dua. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wa yasta'jiluna. Kenapa tak jumpa Ustaz? Al-Hajj. Oh, Manja. 22. Sorry. Kan dia tu buka Al-Anbiya. Okey. 2247. Baik. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa yasta'jilunaka bil 'adzabi wa lan yukhlifallahu wa'dah. Wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Dan mereka meminta kepadamu wahai Muhammad menyegerakan kedatangan azab, padahal Allah tidak sekali-kali akan memungkiri janjinya. Dan katakanlah kepada mereka, sesungguhnya satu hari daripada hari-hari azab di sisi Tuhanmu adalah menyamai 1000 tahun daripada yang kamu hitung. Allahu Akbar. Clear. Wa inna yawman 'inda rabbik, sesungguhnya satu hari di sisi Tuhan ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Maksudnya janganlah minta-minta azab ni, mintalah ampunan. Kenapa kamu minta-minta azab? Sebab Allah ni kalau turunkan azab, sekelip mata je. KLCC tu kamu buat berapa tahun? 12 tahun, 6 tahun. Kalau Allah nak datangkan azab runtuh berapa saat? Sebentar saja. Jadi jangan wahai Quraisy, jangan wahai Abu Lahab, kamu meminta yasta'jiluna bil adab. Cepatlah, mana azab tu? Kita mau tengok, kita mau lihat, kita mau rasa.
Kalau engkau memang benar Rasul, coba minta adab. Janganlah minta adab. Mintalah ampunan, mintalah hidayah, mintalah petunjuk. Kenapa yang diminta benda-benda yang membuat kehancuran? Sedangkan Allah kata, inna yauman, sesungguhnya satu hari inda rabbik, di sisi Allah, ka alfi sanatin mimma ta'udun. Sekelip mata saja boleh jatuh azab tu. Mengancam Tuhan seperti itu. Ya, istikbar. Sombong mereka. Wa ka'ayyam min qaryatin amlaitu laha wa hiya zalimatun thumma akhadtuha wa ilayya al-masir. Dan berapa banyak di kota-kota yang sudah aku amlaitu, aku macam tangguhkan azab-azab itu. Penduduk yang berbuat zalim aku tak azab pun, aku kasih tangguh. Amlaitu. Aku tangguh. Padahal dia punya penduduknya zalimatun, sangat-sangat zalim. Kemudian akhirnya bila tiba masa aku azab mereka, hilang mereka sekelip mata. Summa akhadtuha ilayya al-masir. Jadi tak payah minta-minta azab, sebab satu hari di sisi Tuhan tu 1000 tahun. Sekejap jadi turun. Ya, okey. Jadi itulah pengajian kita hari ini. Semoga mendapat ilmu. Dapat ilmu hari ini, dapat ilmu malam ni, Ibu. Dapat. Ya Allah, Ustazah. Banyak Ustazah. Di luar pengetahuan, Ustazah. Masya Allah. Itulah indahnya bila kita faham Al-Quran tu, kita tak boleh nak menyokong. Kita tak boleh nak mengada-ngada, menuduh Nabi Muhammad mengada-ngada. Malam ni, Ustazah. Masya Allah. Padahal Allah memberikan kita petunjuk proses demi proses. Boleh je Allah kun fayakun. Tak payahlah 6 masa tu. Tak payah. Tapi Allah nak kita belajar dari setiap proses yang ada. Sekian apa yang saya sampaikan. Selamat beristirahat. Semoga mimpi yang indah, tusbihu alal khair, dan semua menikmati bacaan-bacaannya dengan kasih, merasa kasih sayang dan merasa kasih kepada Allah yang kasih kepada kita, merasa begitu beruntung dipilih menjadi umat Al-Quran, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Ustazah, Nabi Muhammad sallallahu gembira. Ya. Kejap lagi jangan keluar dulu. Ustazah tutup dulu dengan doa. Okey, kita gembirakan Rasulullah, kita gembirakan diri kita. Semoga Allah terima amalan kita yang sedikit, yang kecil ini, tapi terus menerus berusaha untuk jadi lebih baik dari semalam. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Hadanallahu iyya wa iyyakum ajma'in. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wasbiru subhanallahi wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya rabbi nastaghfiruka ya Allah wa natubu ilaih. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Kejap Ustazah. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minna minkum. Minna wa minkum taqabbal karim. Ustazah sekejap Ustazah. Murid-murid nak bagi ucapan kejap. Ucapan apa tu? Oh. Allah. Malu saya. Astagfirullah. مبروك ألف مبروك عليك مبروك ألف مبروك Masya Allah. يوم ميلادك مبروك Amin. مبروك ألف مبروك عليك مبروك ألف مبروك Amin. يوم ميلادك Amin. Terima kasih Ibu. Selamat hari Ya Allah. Amin. dari Allahu Ahad hingga hidup selamat. Selamat hari milad, semoga dapat rahmat dari Allahu Ahad hingga hidup selamat. Terima kasih Ibu. Jazakumullah khair. Kejap. Ada kawan-kawan nak bagi ucapan kejap Ustazah. Masya Allah. Silakan Ibu.
Kak Wan dululah Ustazah. Baik. Tanah Hirwan Ustazah, semoga dipermudahkan urusan dan kesihatan yang berterusan. Amin rabbal alamin. Waalaikum al-afiyah wa siha alaikum. Amin. Kak Wan Ustazah. Ustazah. Dari Kak Wan, lepas tu nanti Kak Manja, Kak Syida. Bolehlah InsyaAllah. Silakan. Auzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ampunilah guru-guru kami dan orang-orang yang telah mengajar kami. Sayangilah mereka, muliakanlah mereka dengan keredaan-Mu yang agung dan di tempat yang disenangi di sisi-Mu. Wahai yang Maha Penyayang di antara penyayang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Kak Manja. Okey, baik. Kalam taksir sang pencipta menjadi saksi. Pena-pena berbagai warna-warni menjadi saksi. Buku catatan, meja, kipas, kerusi turut menjadi saksi. Allah. Amin. Ya Allah. Telefon bimbit, komputer riba bukan saja menjadi saksi, bahkan menjadi bukti ulung. Lahirnya satu batang tubuh umpama nur yang menerangi kaum-kaum Hawa yang Engkau cipta ini. Amin. Disinari hati akal nurani kami dengan ilmu tadabbur yang sebelum ini kami meraba-raba dalam terang. Ibarat si buta kehilangan tongkat, umpama mawar putih menjadi kelam kerana tiada pengetahuan tentang kalam-kalam-Mu. Sesungguhnya betapa bersyukurnya kami dengan ciptaan-Mu yang mampu memberi kami pengetahuan untuk mencintai-Mu, mencintai kekasih-Mu dengan tadabbur yang disampaikannya ini. Betapa bersyukurnya kami kerana dipilih menjadi murid atau pelajarnya, iaitu guru tadabbur kami Ustazah Sharifah Nawira bin Smith. 7 November hanya satu tarikh yang Engkau menciptakannya agar menjadi lilin yang membakar dirinya, tetapi menerangi mereka, yakni kami, bersama-sama dengannya. Ya Allah, kami mohon padamu ya Allah, perpanjangkan usianya, Engkau berilah Ustazah kami ini ya Allah kesihatan yang baik. Amin ya Allah. Tajamkan ilmunya ya Allah agar dapat disampaikan kepada kami yang jahil ini ya Allah. Ya Allah, baki sisa-sisa usia yang Kau pinjamkan lagi kepadanya. Kami mohon ya Allah agar menjadi satu tempoh masa yang kami dapat kami jadikan apa yang disampaikan itu bekalan buat kami, bahkan juga bekalan buat dirinya seisi keluarga agar Engkau ampuni segala dosa-dosanya. Kau ringankan segala hisapnya nanti dan masukkanlah beliau seisi keluarga ke dalam. Amin ya Allah. Amin. Hisap tanpa azab. Ya Allah, kami mohon kabulkanlah ya Allah apa jua hajatnya ya Allah. Kami mohon padamu ya Allah, Kau pemudahkan segala urusannya ya Allah. Kami mohon padamu ya Allah, Kau kuatkan hati dan semangatnya agar terus memberi kami ilmu-ilmu kalam-kalam-Mu ya Allah, yang juga akan menjadi bekalan kami di sana nanti insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Amin. Allahumma amin. Ada siapa lagi? Kak Syida ada sikit ucapan untuk Ustazah sebelum kita tutup. Terima kasih ya Allah. Terima kasih ya Allah. Kak Ustazah, Kak Syida pun surprise juga ni sebenarnya. Setelah Kak Ustazah, happy birthday. Barakallahu fi umarik. Semoga Allah menghidupkan Ustazah dengan dalam ketaatan, kebaikan dan keselamatan di dalam usaha untuk memanjakan ummah, terutamanya para muslimat. Semoga berkahi apa segala yang Ustazah usahakan, dan kita telah bersama-sama hampir 10 tahun di 10 tahun Kak Syida? ya, Masya Allah, Masya Allah. hampir 10 tahun Kak Syida bersama Ustazah, dan Kak Syida tak pernah jemu dan tak pernah rasa cukup dan syukur walaupun 11 kali bersama dengan gig, tapi alhamdulillah itu yang terpaling agak mampu untuk kita bersama Ustazah. Terima kasih Ustazah atas ilmu dan juga persahabatan kita ini. Mudah-mudahan saksi di akhirat nanti yang Kak Syida bersama Ustazah kita bimbing tangan. Amin. Amin. Terima kasih Ustazah atas segala-galanya. 10 tahun itu rasa macam bertuah dan rasa bangga sangat berdamping dengan Ustazah hingga kali Allah. panjang kita insyaAllah. Barakallahu fikum Ustazah. Amin, amin.
Terima kasih semua, jazakumullah khairan kathiran. Saya meminjam doa Nabi Isa, salamun alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atu hayya. Semoga Allah memberikan keselamatan kepada saya ketika saya dilahirkan, ketika saya dimatikan, dan ketika saya nanti dibangkitkan kelak. Amin, amin. Assalamu alaina wa alaikum birahmatillahi wa barakatuh. Amin ya rabbal alamin. Taqabbalallah minna minkum. Syukran Ibu, syukran Kak Wan dan semuanya. Ya Allah, tak terkira Ustazah terharu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin atas semua doa-doanya, insyaAllah. Allah kabulkan, Allah dengar. Syukran Ibu, syukran Ibu. Jazakumullah khairan. InsyaAllah kita jumpa 16 hari bulan Ustazah, insyaAllah. InsyaAllah, insyaAllah. Assalamualaikum semuanya. Waalaikumsalam. Terima kasih Kak Anja, Kak Sida, Kak Wan. Sama-sama. Terima kasih banyak Kak Manja. Terima kasih semua. Admin semua. InsyaAllah. Best Ya, Wan, best. Tidak, memang hari tu Wan call Kak Anja atau tidak. Pasal Wan Ya. recording stopped. Wan kata Kak Anja marilah kita buat tajuk lain, tak naklah tajuk yang ada ni kan, surah-surah. Jadi Wan pilih, Kak Anja pilih Al-Mulk, Wan pilih As-Sajadah. 30 surah, 30 ayat tapi ada kaitan. Mudah-mudahan ya Allah, dua ayat kan tadi sudah ada share yang di dalam hadis menyuruh kita amalkan sebelum kita tidur. Tak apa, sekarang ni bila kita baca, kita tahu apa yang kita baca. Ya, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih Wan. Terima kasih. InsyaAllah kalau direzekikan Allah, jika direzekikan Allah, kita sebenarnya ada 4 surah yang Rasulullah tinggal surah setiap malam sebelum tidur. Al-Isra dan juga Az-Zumar. Kalau lepas ni kalau boleh sambungkan balik lagi 4 surah tu. Boleh, insyaAllah. InsyaAllah. Terima kasih. Terima kasih sahabat-sahabat semua. Terima kasih semua sahabat semua. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum Baik. warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah habis dah.